Embazên, merheba, şarê ma merheba, ma bi xêr. Tiya Diyarbekir, Ulu Camî. Ma gurîyenê, xebitîyenê. Inî kuçe, dikan, yew bi yew ma zonê ma neşirkerdişê kerê vila. Tiya zî Hesen Paşa. Hesen Paşa kamo gamo zano. Tarîhî Hesen Paşa. Ma tiya de rupelên Gaxanê kerdî vila dey esnafanê. Rind o, rind yo ca tiya. Vor zaf vare. Şima vînenê. Kal û pîr Gaxan şima bimbarek bo. Embazê tiya zafê miletê ma Zazayê, heqeten zî zonê ma zî rind qise kenê. Ama şima vînenê vor a, vor. Her ca cemidîya o. Ama ma di cemidîyayîş qebul nêbeno. Ma nêcemidîyenê. Ma hetonê ganî bê, weş bê, ruhê ma bibo, ma gereka bigurîyê, bixebitîyê semedê şarê xo, semedê zonê xo, semedê miletê xo. Baba, bir emrin var, hemî. Heh. Tiya ma pêr inî neşirkerdişê ma dest de ma kerdî vila. Zaf pazarê bînî zî ma kerdî vila. Tayn mendo ma amên resey programê Gaxan. Ma inî pêro kerê vila hîrê heb ziwanî de. Wextê şima weş bo. Şima dest joy mang bêrin programê Deza Par. Evet arkadaşlar, saygıdeğer halkımız, kış, kar, don demeden çalışıyoruz. Halkımızın içindeyiz. Dilimizi, kimliğimizi yaşatmak için, ülkemizin demokrasisi için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Gece, gündüz, yaz, kış demeden çalışıyoruz, çabalıyoruz ve halkımızda bunun karşılığını alıyoruz. Sıcak karşılanıyor çalışmalarımız. 11 Ocak Pazar günü akşam saat 5'te Ağaoğlu Düğün Salonu'nda Demokrasi Zamanı Partisi'nin öncülük ettiği Gaxan Gecesi'ne herkesi davet ettik, davet ediyoruz. Bildirilerle, çağrılarla Real'da, Real'da. Biz bazı kişiler diyor ya işte partinin eş başkanları, genel başkanları, sözcüleri, teşkilattan sorumluları bildiri niye dağıtıyor? Başka kimse yok mu? Biz öncüysek önce öncülüğümüzü kendimiz göstereceğiz. Samimiyetimizi kendimiz göstereceğiz. Önce örnek olacağız. Komutan savaşmıyorsa savaşçısını savaştıramaz. O anlayışla çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki esnaflara kalan bildirilerimizi dağıtmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İleriki günlerde tek tek kısa kısa röportajlar da alacağım. Saygılar.